Bueno, kultura pa mi ta un konhunto di tur e elementonan ku nos antepasadonan i nos mes ta eksperensiá tur dia, konhunto. Ku nos ku nos tur ta biba riba un den un pais òf riba un isla òf unda ku ta, ku nos ta kombibí huntu ku Ku ekspresionnan ku ta ku ta mara nos na otro. Un kultura pa mi ta algu ku ta ku ta ku ta algu ku ta trese un parti union den den nos tur. Kultura tambe ta loke nos kier ekspresá manera ku e ta keda tangibel pa e generashon ku ta bini despues. Kultura ta importante komo ku ta mi ta mir'é komo un un forsa ku ta trese nos huntu i ta uni nos huntu. Esei den den storianan, esei den den musikanan ku nos ta sinti nos mes uní, ke ta algu kolektivo. Kultura tambe por ta si bo bas'é riba si bo bas'é riba e storianan ku ta bo ta rekonosé bo mes den dje. Aparte ku nos tur ta tin diferente raisnan di desendiente i tambe ku tòg bo tin elementonan ku ta uni nos. Kultura ta un ta un elemento ku ta uni un pueblo. Bon, dikon no ta bon pa apoyá Go Kultura? Ami ta haña ku ta un inisiativa, un manera mi tene focus awor riba dje. Ta hopi noble, hopi habrí, hopi sinsero pa pa bo ke stimulá e kreatividat den nos hendenan, pa no sinta warda te ora ku kualke desaroyo ta ta tumando lugá pa pa buska un salida, pero pa ta parti di un dinamismo den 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 pensamentu kreativo i trahamentu kreativo tambe.